Sende sia parannu sita musule lante penanda bisaran na puang matua umpama tanna pena. Ulendu i channel YouTube ya KB Bahasa Toraja. Karena puang matua lata bahasa lan atu yate dia lalam mai Ibrani pasal sang puluh misa angka 20 talu saya lako 20 karua. Ibrani pasal sang puluh misa angka 20 talu saya lako 20 karua. Apa dulu lata bahasa tu karena puang matua tapan madiongan penanta ta masambayang. Kaleki semintu katuan ki opuang ki sorongan mati olo malabi mi belan na inang apam mi kamu yang moto ki pak kure sumangasan ni mati olo malabi mi kure sumanga opuang kadi pagarisan ki dio me kasalan ki ulen dui puang ki puang Yesu nato temo opuang pamalikan ni solanasang la urangi itu dio nakadani maranukan kumua lami pa akadaikan ni ulen dui ko sape nama salo milan kadamin at to temo sia lami pamasiang lako kami ya kesaka kani opuang urangi tudio nakadami maakada mokoni lan puang Yesus Kristus ki masambayang amin. Banang dioduka murah kapatonganan anna tampe tu tondok Mesir tang ungkataku kasingkian nadatu belana bantang ia butung ungkita to tang kakitanan. Ibrani sang puluh misa saya ayat 27 na dipakondi nakua tuo mak gau melo belanna kapatonganan tuo mak gau melo belanna kapatonganan sulu kaborok lan puang Yesus Kristus anan ayak lamai pak basanta diona kadana puang matua lan atu totemo umpolelean ni tu diona kapatonganan lamai pak basan iya teh dinane untiroi tukumua tempon dio mai kadadian na Musa saya lako kata suran na lamai tondok Mesir. Ya tu Musa tontong bang na amu ika patonganan. La kapatonganan na Indo ambe na sia kapatonganan na kalena na Musa. Tu tontong bang menda di parandangan katuan na Musa. Ya tu mintu keraktasan batu keputusan. Sia kabaranian na Allah sia napogau na unting ngayo kakuasan sia kamatotoran na to Mesir menggarontok na sanglan kapatonganan na Musa lako pak kaborok na sia kamakuasan na puang matua menggarontok lan kapatonganan lantuk lako puang matua anna pilei sanara tai Musa la unnola lalang maparri anna tampe itu mintu na kasendean sia kamalak biran lan banuan na batu istana Firaun ana mengkaola lako parentana puang matua dikua ana panak tai bak tu nasolan ni tu to Israel pasuk lamai tondok masing landuka KPK alukan sia kapatonganan ia momisa unak na pak pangadaran lan kombongan ya moto anna pogau i gereja tu mak rupa-rupa penggauran sallo susina diona pak dioran sallo ka tumimburan masallo sia pak pangadaran diona suruga sia naraka ulendui katekisasi sia sengak na pato ya tu kapatonganan tu na pak pangadaran kadana puang lan atu ya teh tay anna pokadaman nari diona suruga sia diona naraka sangadinna nani Musa si solamintu lolangan katuanna tu menda dibua sia tanda manasana kapatongananna tu belanna kapatongananna anna batta unnantai sia anna pakule unnea mak rupa-rupa parri na lino odompi ya tu bua kapatonganan tae duka anna butung to lagi man nari umpak petiruan itu diona kamaseroanta atau kesalehan kita sangadinna la turu ki unnala katanan kedenni temai susah sia kamaparisan dadi batu na olai teme padanta torotolino sia ia tulolangan katuan na puang Yesus Kristus tonalan patelino lamenda disangka batu lamenda di pak tuladanan lako kita belan na inde moto ladinani umpapayan tongan ni
tu buana kapatonganan tukumu ia te kita te anak nariki ka ambe dau suruga pa tu silu na puang Yesu pa atutannya raka tapapayam itu kapatonganan ta tapo pembuai ulat te katuan ia te amin ta masambayang ure sumanga tu kadami puang kunada ikan eda tontong tua mak patongan lalan kasendean lalan sama partisan pabatta mo kan ni opuang lan pena masalo untuk gaul ledo ipuang kipuang Yesu ima kure sumanga amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.